Si mi tin ku remarká algun di e tópikonan awor tratá kaba den épokanan anterior, pero ainda e akshon a keda falta. Nos ta tin un presentashon di e di e rapòrt di e Ombudsman i nan tambe, ya, desèmber 2020 e rapòrt a sali i ainda kasi 2 aña despues ainda no a bin ku solushon pa e BSN number pa studiantenan di Karibe ku ta bini. Nos a komprendé i un kolega di Kòrsou a trese dilanti un bon punto ku nan ta regel pa e esunnan di e islanan BES, pero e problema mas grandi pasobra eseinan ta masha poko studiante ta esunnan di e islanan CAS. Dus esei ta un tiki lamentabel ku nos no ta wak sufisiente moveshon. E obviamente nos tin diskushon awor aki riba e algun di mi koleganan òf un dje puntonan di agenda ku Aruba trese ta ariba CAFT i e raft. Akinan dus ya nos tin diskushon tiki fuerte mi ta kere den tripartit e algun dje esnan trese dilanti kiko e balor agregá ta di CAFT. Na Aruba nos tin e ehèmpel klásiko, e CAFT a bin na vigor na 2015 i nos tin un debe di 6 bion. Pa Kòrsou ku Sint Maarten ku ta den ku tin CFT desde 2010, Sint Maarten tin un debe di 1.4 bion. Dus loke mi a trese dilanti ta bos bèrdat por tin kehonan kontra CAFT, pero e ya, ousensia òf sin tin CFT no lo ta un mihó situashon. Obviamente i tambe mi a trese dilanti bo ke papia di un pais outónomo, si bo no ke CFT intervení den bo finansas, produsí un surplus. Pasobra si bo no mester di finansiamentu di afó, bo no tin problema. Obviamente si ta tin un pandemia, kaso Sint Maarten ta tin horkan, dus no ta semper tur e kosnan ta haalbaar. Den kaso di Aruba, ya, nos tin situashonnan grave. Nan a trese dilanti tambe, ya, obviamente nos ta papia un tiki di pordonamentu di debe i nan, ya, ami ta obviamente na fabor di esei, mas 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 ya, un suma mas grandi ku nos por haña mihó. E islanan a trese dilanti si ta bai pidi òf si ta bai negosiá p'esei, obviamente un standpunt komun lo ta mihó. Dus realmente puntonan interesante di tópiko. Awe tardi nos ta bayendo Tweede Kamer pa un, ya, un reunion ku D66 a yama pa trata e democracy deficit òf e defisiensia di demokrasia den Reino Hulandes. Dus tópikonan interesante, tópikonan, ya, pisá, obviamente spesialmente pa Aruba komo nos ta wardando desishon di Rijksministerraad otro luna tokante aanwijzing. Dus ya, tópikonan importante i tur tres pais na momentonan krusial, spesialmente pa finansas públiko. Nos a bin Interexpo novèmber aña pasá i e delegashon di Aruba kual mi a forma parti di nos a bishita Raad van State. Dus e promé parti di presentashon mi a wak kaba na Raad van State kon nan funshonamentu ta ta. Mi pregunta na Raad van State ta tokante di kon nan ta evaluá e aanwijzing. Dus mi a bisa si Rijksministerraad e reko òf bin ku aanwijzing, promé minister a vosiferá ku e lo bai Raad van State pa bring'é, siguiendo ehèmpel di Kòrsou. Dus mi kier a komprondé un tiki mihó kiko ta kriteria a base ku Raad van State lo trata kualkier keho, si e ta tuma e punto solamente tékniko, legal, en balans. Un kos ku mi a tende ta ku ya obviamente e debe di pais lo wòrdu tumá den kuenta. Dus esei ta, ya, esei duna mi siguransa ku bo sa e pueblo di Aruba por haña protekshon di tanto, ya, Rijksministerraad i tambe Raad van State si yega asina leu.